Rääkides tänapäeva populaarsest muusikast, ei saa me üle ega ümber inimeste rändamisest ja samuti seda rändamist põhjustanud tõmbe- ja tõukefaktoritest. Üheks ilmekamaks näiteks rände- ja muusikastiilide omavahelisest seostest võib pidada bluesi arengut. Blues kasvas välja Ameerikasse transporditud orjade töölauludest ja spirituaalidest, mis olid inspireeritud ühelt poolt Aafrika rütmidest, aga teisalt ka Euroopa sisserändajate muusikast ja piiblitekstidest. Ajapikku sai spirituaalidest helge ja valge gospel ja bluesist tantsu- ja kõrtsimuusika, mis oma kurbadele teemadele vaatamata ometi inimeste raskusi ja viletsust leevendas. Lõunaosa riikides paikselt arenenud bluesi lükkas liikvele nähtus nimega suur ränne. Esimene maailmasõda pani piiri eurooplaste sisserändele USA-sse ja sundis põhjaosa riikide tööstuseid otsima töölisi lõunaosa riikidest. Rassismi all kannatavatele mustanahalistele oli selline kutse ja palk ja töö väga ahvatlev ja asuti teele, et hakata tööle põhjapoolsemate osariikide tööstustes. Muusikud lihtsalt järgnesid muule rändele. Aastakümnete jooksul USA lõunaosa riikide 6 miljonit inimest kaasanud ränne põhja poole muutis kogu muusikat. Uutes oludes, suurtes linnades segunesid omavahel lõunaosa riikidest pärit mustanahaliste muusika, aga ka näiteks Apalachi mäestikust välja lennanud hillbillide muusika ehk siis hilisem country. Uues keskkonnas teineteist mõjutades arenesid 1950. aastatel välja rütmiblues ja rock'n'roll. 1960. aastate alguses hakkas juhtuma aga suure lombi idakaldal, Suurbritannias. Keskset rolli mängis sadamalinn Liverpool, kus peatusid tihti Ameerika laevad ja mille elanikest märkimisväärse osa moodustasid meremehed. 2 eelneva tulemusena jõudis koos meremeestega Liverpooli ka 1950. aastate USA muusika. USA ja kohaliku muusika segunemise tulemusel kujunes 1960-ndateks brittide oma uus muusika, mille britid mõne aja pärast juba Ameerikasse tagasi eksportisid või importisid. Liverpoolist pärit 4 noormeest võtsid Ameerika rütmibluesi, rockabilly, rock'n'rolli, keerasid selle oma võtmesse ja paiskasid USA turule. Beatlesite USA tuuride tulemuseks oli nõndanimetatud Briti invasioon, mis tutvustas USA elanikele tegelikult nende enda muusikat. Briti bändide invasioon andis lisaks oma panuse ka näiteks Ameerikast ärganud hipiliikumise arengule. Blues rock ja rütmiblues arenevad, õitsevad, muutuvad ja vallutavad maailmalavasid. Eelmise sajandi viimastel dekaadidel võimutsesid Prince, Stevie Wonder, Michael Jackson, Whitney Houston, Mariah Carey ja mitmed teised kuulsad muusikud. Sel sajandil on rütmiblues üha enam popile orienteeritud. Rihanna, Chris Brown, Bruno Mars. Kõik see sai kunagi alguse lõunaosa riikide maisi- ja puuvillaistandustest. Kokkuvõtteks, bluesi arengu on määranud ajaloosündmused, geograafia, loodusõnnetused, sõjad, produtsendid ja loomulikult ka muusika järgi näljane publik. Kindel on see, et ilma inimese rändamisteta oleks tänapäeva muusikamaailm hoopis vaesem paik.